Ar blajennañ bep bloaz hag en deus lakaet tout neuze er memes lec'h. Setu 'm eus kopiet neuze unan anezho. Bloavezh mat ! Bleunioù Menez Are morse ne voenvont. O liv a chom seder ha c'hwezh-vat a daolont. Dastumet am eus ur bokedig ha deoc'h e teuan d'e ginnig. Ho skoulmet am eus ivez gant liamm va c'harantez rak eveldo biken ne gemmo. Va boked en deus liv an oabl glas ha liv an tan, liv an ed danvez ha liv an erc'h glan, ganto c'hwezh al laezh tomm o tont eus ar vronn, c'hwezh ar c'hoadoù hag ar gedon, C'hwezh ar peuriñ hag al leton, va boked dispar da bep hini a lavar. Va liv a c'hwezh-vat a roin deoc'h ur bloavezh mat, karget a levenez hag a yec'hed, a garantez hag an eürusted. En holl em eus kement amañ neuze. En holl em eus kement all amañ. Homañ n'eo ket evel. N'eus ket nemet Marguerite bez e rouanez. Me 'meus un kavet un dra bennak ivez 'ba Va yezh vamm, va yezh vamm. Va zud ken fur ha deus gouezet krouiñ va yezh vamm. Ar bed a zo bras. Komzet a vez ennañ ouzhpenn ar mil yezhoù. Met unan hepken anezho eo va yezh vamm. Abaoe va bugaleaj kentañ, war barlenn va mamm, em eus evet yezh kozh va zud-kozh. N'emañ ket da verzañ, biken ne zisprizin anezhi. Dre hed va hent, va yezh-vamm va heuilh. Me zo ur plac'h eus Breizh. Ma teuan da ankounac'haat va yezh-vamm, piv e vezin ha eus pelec'h ?